Kinut kiduk det coursing lek the pen hemso nang pibek tha pusi em Richard tok bia phan ka chuningri Karbi Film Society pen Lucky Deep ke bipon kopai ke me tum hi thi royang bong hormu nang chingthum vek nang ji Karbi Film Society Nikaya Sampri Lun Kanarjan kimi YouTube along rada phan pu thot ke ban pi Kardong bini Adap Abirta long pen lisang pi marvelous rong parpi nonar ju iktha Abirta angton pen Lasun se lakha in koira trok Dwarboguri MSC constituency ke parlo Dhadora PS sarsing te rang ro mekar coursing lekthe ki mesen ahem kawe mate ki do ke thagadim aklong kavidet penajok thedunga ki sung kachitong nanglo lasi prabjin pen hemsoi hum nang pibek thapusi em Richard tok bia phan chiningri Coursing lekthe la pen adonara batum tame non kidobom BJP sarkar atum kiduk ke lagara phan PMAYG hemso kiron pondu pu arjlongsi alangli tum pen Karbeng Autonomous Council kachari pon CEM Dr Tuliram Ronghang la pen local MEC mate EM Richard tok bia tum phan prabjin pen nili phanta kanghon kangjin so pen hemso abang nang kim pibek tha pusi kiduk dara hemtun coursing lekthe tum pen chuning ripon nili pu paniya alde Dr. Tuliram Ronghang pen Richard tok bia man keru pila la chuning ri la nili hem duk bi la nili BJP si bhuti pi siata ma kanghon kanjin so de putate nili la tum ha chuning ri la kadam tai ta nali tum la non ke bom BJP sarkar phanse chirap chitu dun bom kala tam tang da BJP hanin bhu job dun ba kwan nali Richard tok bi phan phong kwan phong nang pahai dun tang mane ki jok dun phong ni ne dolo phong ni jok ni Lapen coursing lekthe tum penan so sidame kidam tang anta non kidobom BJP sarkar phansi vote pidun bom lo lapen ladak Dwarboguri MSC mate EM Richard tok bia phanstame phongnia phong anstame cherap chetu dun longlo puda lamthe chepaklang du asnonili tum hem kawe akiduk pen nang pejok igvek tha lapen prapjin pen hemso nang kimpivek tha puta chuning report milimen ke borsing tera intla jitu la no la coursing lekthe pu nali tu ko pine ke che phudun tu ma na ke nili usa polo mane nili supi si pensi ke chelang lo ante la jitu alani phan kadam tang sarkar pen ko pine kerap pon dolo ma hema pin no ni tum thekolo rak thang la so puta sarkar pen ke kerap pon do lo ma pini pina ma bang ke nili si thek pomong le dela po si thek long le la News report Karbeng Long Live Karbi Film Society ningkan great rock ke chok mahang ke thek talona men pen kumara bang phusi kopai ke thema bahaga chelang jia phan Karbi Film Society atum lottery ke pathu ponjia phan ke damtang bosik ni phai krip horni pangdak ponlo bondhala bangsor ni apor ka duri pena jok pathu ponun edalo bangso alar bosik ni phai thom ke barni Karbi People's Hall tara langso KCS sa hemalongsi bangso lottery made lucky draw rada thengno pathu pon thulo Bangso lottery mate lucky deep along first prize 55-inch smart TV, second prize sofa set, third prize refrigerator lapen consolation prize abangke 10-piece electric dry iron lahai hui hello. Bangso kopai ke chilang ke pathualong ke hai coupon number lapuson hello. First prize coupon number ke 2267, second prize 4887, third prize 4416,
lapen consolation prize coupon number abang ke 0235 2112 2517 0414 3665 0831 5101 2204 4097 lapen 4351 henlo pusi committee atum pangdak po. Lasi bangso lucky draw long kopai ka chilang dunji pu ticket kinam dumatum anla athak ke jong pona number pen chiton lo pulote nangli tum Karbi Film Society lucky draw committee long pati bog dam radang li phan ke panong anong e chendam igno lapen iruyang bong ahormu nang ching thong vek nang ji pusi pachini pon Lalo pinie bangke isi kadok we rat pen Film Society atum pen labangso ini che parong labangso arni dili tum ke hot pondo jase met ped bangke lahano Karbi Film Society amhangke thek ningkan kret rock ke chok labangso arni lake 15 June ke damtang lo labangso arni Karbi Film Society amhangke thek labangso amen pen nilito maningkan mangta labangso lucky draw mate lottery labangso sabes tame labangso kibi pom dudu setame ke damtang la 15 June bangke nilitum sai ke deng ke duo jok halabang suarni ke nilitum pathu ponun e delo lasi puthot nilitum chingbai ching sai pen arni hot bontusi piniarni mate pini tarik thongkep 30 June bang si ladak KCS Central Committee asai hemlong si nilitum non pathu pon edlo lasi kaddo kawe Karbi Solang Doarat labangso alotari along nage cherap dun ninga klong pen Karbi Film Society ansu se Karbi lamarjan anim rokom alama ki pindeng support ansu se pacanang pula bangso aninge hang maten aninga klong pen nage cherap dun tum phans tame pini kopai ke mia tum an nilitum hin pen kapajir pon la first prize ke lahelo 55 inch labang so smart TV lo lapente second prize bangke sofa set lo lapente third prize bangke niltum fridge la pilo lapente son cap constellation niltum kipi pondo lage pini la amasi nilitum la dak pathu ponelo lapena resulta nonang litum la media hoi pen kadok kawe Karbi Solang Doarat fans tame labang so kache chaga teng pen nilitum ke pathu pon labang so abahag ke mietum kadok kawe fans tame pachini pon pogusi nilhin pen lam the kadok kawe fan churusi nilam thing tom go. News report Karbi Anglong Live. Dipolong ke do producer Kalpana Barman pen puthot YouTube ahong jailong ke project alun kanarjan mate nikaya sampripu alun kanarjan ke damtangar ni mohor chne ponlo la so pen kache parjana tu mohor kache ne patang ponsi rada phan YouTube along 1p thulo Chiklo John Clip ho prang producer Kalpana Barman kabor ipen kang honamen kang hon pu lun kanarjan YouTube along 1 Laso pi puthot senso sersa jot pu Karbilun kanarjan kabonda patang ponsi rada phan YouTube along 1 thulo lapen puthot George Teron pen Valentina tum pen cheparjan pon seng hang pu lun kanarjan tame puthot YouTube ahong jai long 1 lason si producer Kalpana Barman pen puthot Karbilun kanarjan akimi sami nang raje sadar lau pu alun kanarjan patang ponsi rada phan YouTube along 1 thulo Producer Kabor ipen puthot project Karbilun nikaya sampripu alun arjan bonda ponsi project ate ot pen lun kan arjan chene ponsi rada phan 1p thulo rada kang hon pen kai ki apor tami aning ke pat hedun pen kachirab dun pen a joksi labuson lun kan arjan tami paklang pon long bom lopusi producer hin pen rada phan akiro pajer pon lo
labang so alun kan ne kai sang prialong karbiang long along nong nam ka cha thang klong chipar jan bang phi jun moni rong pipi lapen rupa matum pensi kilang me sen lun arjan along chipar jan pon lapen makeup artist Alex Ronghang DOP editor Big Moirang playback singer Akanksha hipi lapen lyrics Prem Terang lapen music matiar lunate oda bangke nong nam ka cha thang klong Nilut Paul hobdo pensi pipon thulo costume Lears Closet choreographer Konak Bardoloy production manager T Taro lapen ati matum chelang dosi bangso nekaya sampripu alun kan arjan mesen pen pichun pon long lo ni sing nang padong abang nang hello oh ching ho ching ki long leti sing vi ring me me news report Karbiang Long live Singhason constituency ke parlo binhum dhon sing rong hanga rong amekar idon indro rong hanga hem to na tum longle me hek ki cholong lok pena jo hemisiara da tum ki so cholong lok Abirta kilong do na tengki ki cholong lok atuma men laki indro rong hang arta ningkan phike ba pho ahem asor martha kropi arta ningkan thomke ba troxy asapo lindok rong hang arta ningkan crazy kangthi rong hang arta ningkan kep lapen Glory rong hang pi arta ningkan trok alang litum bang pho hendo alang litum sai jok je chichak un AC kisu kachilang je phan inglong pen thoi an kisu kachilang je phan wanang koklo lapen kisu vega tuma phan thoi an kapali ji hadagara datum cherap dunsi nangpar phang pen thoi an nang palilu lapen kisu vega tuma phan Karbiang Autonomous Council ke thigiding atum aphan nang kirap dun veg ji aphan chuning ripon Langhin pensar pang riingti Karbiang Long live Tangni pinya da Abirta bang kila pansi kang to nilo domi thakme kardom